Birinci sınıf talebesi derslikni aça ve kenguru resimni anda köre. Vay! Avstraliya çegertki bizimkinden iri de, iricedir! Vay Alla! Biologiya ocası ayta. Memet, qana aytçı, seniñ eviñde dört ayaqlı dostunıñ adını? Nasıl, nasıl? Krovat! Nasıl krovat? Resim dersinde Alim yanında oturğan dostunı maqtay. Resimiñ pek yahşı, tap aşaycağım keldi. Aşaycağıñ keldi? Neni? Küneşnimi? Küneş dese, bunı qızartılğan yımırta belledim. Menim adım Edem Paşa, qalpaq kiysem, pek yaraşa. Qırımtatar blogerim men, tuvğan tilimni ögrenem.